Адыгэ лъэпкъымрэ урыс лъэпкъымрэ къалъхуа Къэшэж Иннэ Инал и пхъум хуэдэ усакӏуэ щэджащэ адыгэхэм диӏэкъым, жысӏэу щытмэ дыщыуэнукъым. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, абы и усыгъэхэр куут, абы и усыгъэхэр дахэт, абы и усыгъэхэм цӏыхур дихьэхт. 1120 гъэхэм Москва политехникэ музейм Урысейм нэхъ усакӏуэфӏ дыдэу исыр, СССР-м нэхъ усакӏуэфӏ дыдэу исхэр я усэхэм къыщеджэм щыгъуэ, илъэс пщыкӏуплӏ, пщыкӏутху фӏэкӏа мыхъу Къэшэж Иннэ, Евтушенкэ, Вознесенский, Рождественский, адэкӏэ Казаковэ Риммэ, Ахмадулинэ Беллэ сымэ къапимыкӏуэту утыку итыфт. И усэ къеджэкӏэри, абы щӏэлъ гупсысэри, абы и гъэпсыкӏэри псори, псори къагурыӏуэт а пэшышхуэм, политехникэ музейм щӏэсхэм. Иджы абы лъандэрэ илъэс куэд дэкӏащ, Инни псэужатэмэ нобэ мы махуэ дахэм илъэс блыщӏрэ тхурэ ирикъунут. Сэ иджыпсту жысӏэу щытмэ, Иннэ, Къэшэж Иннэ гулъытэу хуэтщӏар мащӏэщ жысӏэу щытмэ, дыщыуэнукъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, гулъытэ куэд зыхуэфэща цӏыхут ар. Абы къэрал саугъэти, Къэбэрдей-Балъкъэрым и къэрал саугъэти къратащ абы, ди комсомолым и саугъэти къратащ. Итӏанэ и тхылъ куэди ди тхылъ тедзапӏэм къыщыдэкӏащ, ауэ псэухункӏэ цӏыхум и ӏуэхур щыхуэмыхъум деж сэ зи гугъу сщӏыр, и адэр мыпсэужу, и анэр мыпсэужу дэӏэпыкъун хуейщ, зыщӏэгъэкъуэн хуейщ, нэхъыбэрэ къегъэблэгъэжын хуейщ, абы дэ къытхуищӏар, дэ къытхуилэжьар гъэлъэпӏэн хуейщ. Зы псалъэ хэбдзыну хэмылъу Иннэ нобэ хужаӏахэри, хужаӏахэри пэж дыдэу щытщ. Балъкъэрхэм сыт ар фӏыуэ щӏалъагъур? Япэ дыдэ къыдигъэкӏа и тхылъым, Кулиев Къайсын и псалъэпэ зэрытым, абы щыжиӏащ, Мы хъыджэбз цӏыкӏум хуэдэу зи нэгу зэӏухауэ, лъэпкъыр зыгъэлъапӏэ, хэкур зыгъэлъапӏэ, адыгэхэмрэ балъкъэрхэмрэ зыгъэлъапӏэ диӏэкъым усакӏуэ, жери. Арагъэнщ Бабугент къуажэми и уэрамхэм ящыщ зым абы и цӏэр щӏыфӏащар. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, абы и цӏэр фӏэщын хуейщ Къэбэрдей-Балъкъэрым къуажэу щыӏэм, адэкӏэ къалэу щыӏэхэм. Налшык иджыри къэсыхункӏэ абы и цӏэр зэрихьэу уэрам зэрыщымыӏэр ар хьэдэгъуэдахэщ. Иннэ Къэбэрдей-Балъкъэрыр гъэлъэпӏэным, адыгэхэр гъэлъэпӏэным, балъкъэрхэр гъэлъэпӏэным и гуащӏэ куэд тригъэкӏуэдащ. Итӏанэ дэ Нобэ псэужхэми мыпсэужхэми япэ ита усакӏуэхэм зы яхэткъым. Балъкъэр усакӏуэхэми адыгэ усакӏуэхэми Иннэ и гуащӏэ зримыхьэлӏа. Абыхэм я усэхэр яхузэридзэкӏыурэ Москва тхылъ тедзапӏэхэм, Налшык тхылъ тедзапӏэм апхуэдэу къыщыдэкӏахэщ. Итӏанэ абы и цӏыхуфӏагъыр, абы и дахагъыр, И гур, и псэр зэрызэӏухар ар жысӏэну сэ схурикъункъым псалъэ. Сэ куэд щӏауэ соцӏыху Иннэ хыщӏрэ блы гъэ, хыщӏрэ и гъэ лъандэри а зэманым къриубыдэу. Сэ дапщэрэ сыхуэмызами, и унэ сыщыхуэзами, Налшык сыщыхуэзами, Къармэхьэблэ сыщыхуэзами, Иннэ и псалъэ дахэ фӏэкӏа зэхэсхакъым. Селъэӏущ абыми абы зэ ди ныбжьэгъу лъапӏэ Лохвицкий Михаил Аджуг-Гирей жыхуиӏэм Илъэс хыщӏ ирикъуу си ныбжьэгъухэр си гъусэу Тифлис сыкӏуауэ сопсалъэ Москва. Иннэ, сэ усэ стхыкъым, ауэ иджыпсту зы лӏы бэлыхь гуэр адыгэхэм къытхэкӏауэ Тифлис дэсщ. Абы Куржыхэм я тхакӏуэхэм я союзым и урыс къудамэм и тхьэмадэщ Лохвицкий Аджыкъуэ Джырий. Абы зы усэ цӏыкӏу хуэтх, ныщхьэбэ абы сыкъеджэну жысӏэри. Сыхьэт дэкӏатэкъым, сыпсэлъэжати, усэр хьэзырщ, Мухьэмэд. Тхы жиӏэу къыщыжиӏам щыгъуэ. Абыкӏэ жысӏэну сызыхуейращ, а усэм а пщыхьэщхьэм сыкъыщеджам щыгъуэ цӏыху щий нэсыхункӏэ щӏэсат а пэшми, цӏыху щири зэфӏэту ӏэгу еуат. А усэр апхуэдизкӏэ дахэ хъуат, а Лохвицкэм хуитха усэр. Ищӏари, илэжьари, ӏуэхуу зэрихьари къыхэщу дахэу ищӏати, ар зыщӏэфын апхуэдэ Къэшэж Иннэ фӏэкӏа щыӏэкъым. Итӏанэ сэ сыщыгъуазэщ абы и шыпхъу цӏыкӏухэу, абы и дэлъху цӏыкӏухэу. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэухэм дэтхэнэ зыми усэ хуитхти, и письмохэр усэу къахуигъэхьти, игъэгуфӏэт. мы Иннэ къытхуищӏэр, жари. Зы адэ къуэш иӏащ абы, Къэшэж Исмел Берд и къуэр. Абы и гъащӏэ псор Къэшэж Иннэ триухуащ, ущыуэнукъым, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, и гъащӏэ псом Къэшэж Иннэ теухуауэ ятхар, абы траха сурэтхэр, езым итхахэр зэхуихьэсыжу, мис апхуэдэу дунейм тетащ. Дэри ар къэдгъэсэбэпщ абыми, и тхыгъэхэр къысхуихьа нэужькӏэ, дэ диӏэри щӏыдгъужщ абыми тхылъ щхьэхуэ Кавказ надо мной жыӏэу къыдэдгъэкӏауэ щытащ, Наши знаменитости жыхуиӏэ серием хэту. Иннэ и усэ нэхъыфӏхэр итт абы. Иннэ теухуауэ ди усакӏуэшхуэхэм, тхакӏуэшхуэхэм жаӏар итт. Зи мы хъыджэбз цӏыкӏур зэ ноби псэу фӏэкӏа къытщыхъукъым. Дэкӏуакъым тхьэмыщкӏэ ар, унагъуэ иӏакъым, ауэ зэи и гур имыгъэкӏуэду литературэм дихьэхауэ, литературэм итхьэкъуауэ, абы зэрырилажьэм, а усэхэр зэрызигъэзахуэм, ахэр зэрызридзэкӏым и гъащӏэм къыхупищурэ апхуэдэрэ екӏуэкӏащ. Илъэс тхущӏрэ шы къудейщ абы къипсэуар. А илъэс тхущӏрэ шым нэхъри нэхъыбэ къипсэуфынут, ауэ узыр къыпкърыхьэщ а фошыгъу уз джаурри Переделкинэм и дачэм щилӏыхьауэ щыта. Махуитхуи дэкӏащ ар зэрылӏар цӏыхухэм къамыщӏэу итӏанэ къащӏа нэужькӏэ пщӏэ щхьэ иӏэу щӏалъхьэжащ, ауэ дэ абы и фэеплъыр куэдрэ адыгэр щыӏэхункӏэ тхъумэну ди фарзщ. Абы, абы, абы къыхэкӏыу мис Къэбэрдей Адыгэ Хасэм иджыпсту тхылъ догъэхьэзыр. Тхьэм игъэпсэу, Тхьэм гъащӏэ кърит икӏи и къуажэгъущ, икӏи и къуэ и благъэщ Къармэ Асият мы Къэшэж Инни. Абы зэредзэкӏ Иннэ и усэ нэхъыфӏхэр, абы зэредзэкӏ Иннэ хэкум, Къэшэж абы я лъэпкъым, и ныбжьэгъухэм, и ӏыхьлыхэм, дипсхэм, ди къуршхэм, ди цӏыхухэм тритхыхьа усэхэри, ар хьэзыр зэрыхъум хуэдэу Ди мурадщ а тхылъыр дэ дунейм къытедгъэхьэну, дыхуейщ Къэшэж Иннэ и псэр гуфӏэну. Мис сэ сымыпсэлъэфу щытами адыгэбзэкӏэ къызгурыӏуэ фӏэкӏа, мис иджы си усэхэр адыгэбзэкӏэ къэпсэлъащ жиӏэу жедгъэӏын папщӏэ. Нобэ ди газетым тетщ Къэшэж Иннэ и усэ тӏощӏым нэс. Ахэр мис иджысту зи гугъу сщӏа Къармэ Асият зэрызидзэкӏар дахэ дыдэу зэридзэкӏащ. Игури и псэри хыхьэу зэридзэкӏащ, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, икӏи и шыпхъу цӏыкӏущ, икӏи фӏыуэ елъагъу, икӏи и благъэхэр псори ецӏыхур. Къэшэж Иннэ зы тхылъ тӏощӏым нэс къыдигъэкӏащ. Дэтхэнэ тхылъри ар и хэкум хуиуса гимнт, и хэкум хуиуса уэрэдт. Апхуэдэ усакӏуэ щэджащэхэр диӏэхункӏэ адыгэхэм, апхуэдэ бзылъхугъэ дахэхэр, лъэпкъыр зыгъэлъэпӏар диӏэхункӏэ ди лъэпкъыр кӏуэдынукъым. Сыхуейщ нобэ хуэдэ махуэ дахэм Къэшэж Иннэ дунейм къытезыгъэхьа Къэшэжхэ сехъуэхъуну. Тхьэм абы и цӏэр фи гум илъу куэдрэ фигъэпсэу. Абы хузэфӏэмыкӏахэр фхузэфӏэкӏыу нэхъ тхакӏуэ гъэщӏэгъуэныж, нэхъ тхакӏуэ телъыджэж Тхьэм Къэшэжхэ къыфхигъэкӏ. Мы къуэладжэм Балъкъыпс ефахэм арэзы дыкъащӏыр, Тхьэм куэд яхузэфӏигъэкӏ, Тхьэм я къуажэр дахэу, я хабзэр ину, езыхэм я лъэпкъыр, я унагъуэхэр, я бынхэр ягъэлъэпӏэжу куэдрэ Тхьэм щигъэӏэ. Къэшэж Иннэ и махуэр Тхьэм угъурлы тхуищӏ.